Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci gɔaa Kuɔth ci nɛ yɛ nyɔk kɛ ciöl jɔk kä ŋi̱i̱cdan ɛ lät kɔnɛ canɛ ni̱n ti gɔw tin ci wä ci kɔn kɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ. Canɛ liɛŋ kɛ kui̱ biɛla kä pan kä dämandan ni David, cɛ lat kɔn ɛ gɔaa. Walɛ bä kɔn kä cäŋ in dhiecdiɛn Thursday cɛ lar the three angels messages kɛn thuk Kuɔth tin gɔw ti lat kɛ jaak da̱a̱n diɔ̱k. Thuk ja̱a̱n da̱a̱n diɔ̱k ɛ jɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɔ walɛ. Ji̱ kɔn ɛlɔ̱ŋ kä Nyuuth 14 ɛ jɛn gua̱a̱n liŋ kɔn ruacni. Thuk ja̱a̱n da̱a̱n diɔ̱k thi̱n. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bä dämandan ni David in luäk kɔn rɛy juɔkä kɛɛliw. Bä nyɔk welcome ko bɛ ben nyɔk lɛt kɔn. Ɛŋu lat jaak da̱a̱n diɔ̱k ɛ ti̱n ɛ ɛŋu lat kɛn ɛmɔ jɛn banɛ bɛ liŋ ɔnɔ. You know, how God is preparing ŋa̱thdan ni walɛ for what is coming in the future. Jɛn bi kɔn diɛl guic bɔ lɔŋ mi lat thuk ja̱a̱n ti̱ti̱. Ɛn ni David, ci ni ciöl jɔk, ber kɛ mal, bi ni bɛ luäk kɛ bi ni understand. Gɔaa, ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ a lɛp cɛ Kuoth sister, ci lɔcdɛ tɛth kɛ ta̱a̱n cɛ ciöl kɛ jɛ. Tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱n ci Kuoth kɔn nööŋ kɛ jɛ kä jɛn cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Kɔn bo̱o̱th ɛ juɔkä mɛ bɛ. Ɛ kɔn gaŋ kɔn kuɛnydan tit kɔn ben kä cäŋ in dhiecdiɛn. Ya, cä kɛ tin canɛ liŋ ɛ juɔ̱ŋ kɛn ni ji̱ duɔt jɔk kɛ rɛy juɔk ni mɛ. Juɔk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö lat kɔn ɛ kä kumɛ kɛ Kuoth. Ce̱tkɛ min canɛ liŋ kɛ tukdɛ. Ɛn ɣöö kä kumɛ kɛ Kuoth kɛ ŋuɔ̱t kɛ. Ca liɛŋdɛ nhɔk ɛ gua̱n tɛɛra. Ca liɛŋdɛ nhɔk. Kui̱c ɛmɔ canɛ lɛr kɔn piny, jɛl kɔn ɛ mɛth, ci kɔn ŋuɔ̱t kɛnɛ gua̱a̱th palä Kuɔth kɔn diɛny. Ɣöö kɔn jek tekɛ ni dɛɛr. Gua̱th in palä Kuoth thi̱n kɛn ŋuɔ̱t kɛ köö nɔ. Kɔn jek kɛn cak kɛ gɛr. Kɔn ruac bä dodo kɛ ɣöö kɛn dodo kɛn cäŋ lɔ̱ŋkä dodo rom kɛn. A cäŋ lɔ̱ŋ la mi dɛr ŋuɔ̱n kɛ ɣöö bɛ ŋuɔ̱t bɛ kɛ muc. A cäŋ nyuth kɔn ɣöö Kuoth nyin cak kɛ diaal. Mëë kɔn bä kɔn kä cäŋ ŋuan di kɔn bä ruac kɛ kui̱ bil kɛnɛ pal kä mi la cɛ lɛ kɛnɛ pal kä mi la cɛ la cɛ dan. Ley cuŋɛ kɛ lat gua̱n jiäkni min go̱o̱r ɣöö dee jɛ pal kɛ jɛ. Kui̱c ɛmɔ kɛɛp na kɛ buɔ̱m, but Kuoth jɛ na kɛɛp kɛ buɔ̱m. Lɛr jɛ na bɛ ɣöö ŋän ɣöö min bia jek jɛ nɛ mi wi̱i̱ yɛn pal rɔɔdun. Ba ley kä kɛn ni jɔak ɛ ti wa bɛ na cieŋ jiäkni diaal go̱o̱r ɣöö wa pal Kuoth kä ba nhɔk ni ŋuɔ̱t kɛ jɛ ni ja̱ gɔ̱r kä nyuuth ni ɣöö ba gaak ciek ɛn rɔ kan. Ɛn walɛ tëëkɛ message min dee kɔn a liŋ a la the message in jɔak. Kui̱ dulɛ dee min ca gɔri message ni wa da̱ŋ jɔak kiɛ thuk ja̱a̱ŋ da̱ŋ jɔak. Ɛŋu lot kɛn mɔ thuk ja̱a̱ŋ da̱ŋ jɔak? Ɛ dulɛ Kuoth kɛ Adventist cɔl kɔn ɛ jɛn the last message kiɛ jɛn the message kä duɔl Seventh Day Adventist. Message in lät kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ jɛn nöp in lät kɛn ɣöö kɛ ɣöö jɛn ci ruac Kuɔth a lar i̱ ba lat ɣɔw kä ba do̱r diaal ba kɛ cual. Jɛɛk nhiam, jɛɛk rɛwdɛ, mɛn jɛɛk diɔ̱ɔ̱k. Go̱o̱rɛ jɛ bi rɔɔd pal piny kɛ bi Baibol bi kan kɛ bi go̱o̱rɛ lot in i̱ lɛ ŋu lot kɛn mɔ ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Kä Nyuuth 14, bɛth 6, a wä ni kä bɛth 11. Ɛn guamɔ kɛɛliw ca jɛ kum kiɛ ca jɛ thiäŋ ɛ ruac in latkɛ ɛ jaak da̱ŋ diw. Dɔ̱ŋ di rɔɔd thiec kɛ jaak ɛ ti wä kɛ liŋ ni nhial ɛ wuni. Kä ŋu lut kɛn mɔ? A kɛn kɔn wä kä mi nhiam kɛn mi rɛwdɛ go̱o̱ri jɛ bi ŋa̱c mi ca wee jɛ lot kɛn ni ram min ca jak thuk ɔ bikɛ wä la. Ɛ jɛn lot kɛ mɔ kä jɛ ruac mɛ ruac a lat kä Nyuuth 14. Min ca gɔ̱r kä Nyuuth kä 3 kɛ wä kɛ kui̱ lueek ni Kuɔth in ca gɔ̱r lueek Kuɔth da̱ŋ bärɔw. Di ŋa̱c i̱ la warɛga gɔ̱a̱r kɛ i̱ wee warɛga mi wee kä jääk in te kä duɔl Kuɔth ɛmɛn. Bi ju ŋa̱c i̱ wee nɛnɛ mi ca wee jääk in te kä duɔl Kuɔth nɛnɛ in ca tin la da̱a̱k thun Kuɔth ti gɔ̱r. Ɛn message da̱ŋ diɔ̱k ca kam duɔl Kuɔth kɛ wee bɛ kɛ dhil. Kä kɛn in jɔak ti ɛ duɔl Kuɔth bi dhil ruac ɔ. Kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k tini wee bɛ kɛ lat ɣɔw in dɔ̱diɛn. Cikɛ jaak tin jaak Kuɔth tin bi nhial bi ruac tɔni kɛ duɔɔp mi ci Kuoth bi gɔw kulɛ bi lat kɛ kɔn bi ruac tɔni kɛn kɔn lɛ jak tɔni bi lɔ Kuoth tɛ kɔn thin. Kɛ nhiam mi kɔn ruac kɛ jääk mi nhiam. Thok jääk mi nhiam ɛ Nyuuth cio̱k 46:7. Ɛ kɛn kɔn pal lɔ dee bɛ kuën kɔn. Ca lar nɛnɛ kä cua guic kä, no, cio̱k 46. Jɛn kä cua jääk nhial dɔ̱diɛn mi pɛr kɛ nhial nɛn, mi tekɛ thuk Kuɔth ti gɔw ti thil pek ti bɛ la̱t ni cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, kɛ döör diaal kɛnɛ thuk duëli kɛ thuk ti gööl kɛ nɛy diaal. Kä cuɛ jɛ lat kɛ jɔw mi di̱i̱t i̱ luɔthɛ Kuoth kä puanyɛ jɛ, kɛ ɣöö ci gua̱a̱th luɔkdɛ cop, kä palɛ jɛ ram mi ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ baar kɛnɛ lɛl piny. Nɛmɛ jɛn thok jääk mɛ nhiam mi ca wä jääk mɛ lat kɔn wen kɛ messengers kiɛ nɛy tin ca jak kɛ bi ruac Kuɔth bikɛ wä lat ci duɔl kɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ bä thok jääk mɛ nhiam mɛ bɛ lat. Ni kɛ jɛn gua̱a̱th in nhiam kɛ kui̱ ben Yecu kɛn riɛn a kɛ kui̱ ni̱n tin jɔk. Ca thok ma la lɔŋ hɛ liɛɛr ni kɛ tuk gerɛ. Loc na kɛ thuɔk thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th in dan. Loc tuk thi̱n kɛ kɔr mëë ci run muɔth kiɛ 2021 cikɛ thuɔk. Lɔ dɔ ca thok mɛ lɔ dɔ ca jɛ lat ɛnɛ Kuoth. Kɛ ba pal ni Kuoth in cäŋ nhial kɛnɛ piny. Kɛ bar mɛn tin diaal trɛydɛ mi kɔn kuɛn kɔn ni kɛ 7. Ca wee cua jiɛk mi dɔ̱ cua jiɛk nhial diɛn ɛn mi pɛr kɛ nhial. Mi tekɛ thuk Kuɔth ti gɔw ti thil pek. Ni mi go̱o̱r yɛ dee kɔn ŋa̱c gɔaa. Jiɛk mɛn jäl kɛ jɛ kɛ thuk Kuɔth ti gɔw ti thil pek. Ɛŋu lat kɛ mɔ mi cuali thuk Kuɔth ti gɔw ti thil pek? Kä ŋu kal thuk ti gɔw thi̱n ɔ in gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɛn? Thok mi gɔaa lɛ ŋu? Rɛy tɛɛkdan mi ca wä ci thok mi gɔaa ben. A thok mi jak lɔc naat kɛ tɛth ba thok mɛ thok kä ci lɔc Kuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱p in kɛn naath kɛ jɛ. Thok kɛn kɛn Kuoth naath kɛ jɛ, thok kɛn nɔk Kuoth naath kɛ jɛ, thok kɛn ci Kuoth ɛ lɛp kɛ ɣöö bɛ na kɛn. Na kɔn la ruac mi gɔaa ɣöö ba kɔn kɛn kɛ lia̱a̱ Yecu Kritho. Kɛn thok mɔ ɛ do̱raar. Kä thok mi ca lɛ ni jɛ ram kɛl ɛ thok kɛ kui̱ ni diaal ɛ nöp mi lɛt kɛ ni jɛ ni diaal. Ca lar ni ca jiäk kɛ pɛrɛ kɛ nhial ni mɛ nyɔk ni ta̱a̱ in ruac kɛ jɛ kɛ jɔw mi di̱i̱t. Mɛ da̱a̱k kɛ thuk kɛ thuk kɛ wä tiɛk kɛ kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A jɛn cuali pa̱a̱r kɛ nhial ɔ kɛnɛ pɛth in pɛth kɛ dääk thun kɛ thuk gɔw kɛ jɛn gua̱a̱th amɔ. Ɛn thok mɛ ɛn ɣöö ba na kɛn kɛ kɔc luaac Kuɔth kɛnɛ nhökdɛ min thil pek. Ɛn wa ba la nɛy diaal ci thok duur. Ci thok ji̱ cieŋ kɛl, ci ruac kɛ kui̱ duaar kɛl, ci ruac kɛ kui̱ do̱r kɛl, ci ruac kɛ kui̱ kumä kɛl. A ruac mi lat kɛ ba liŋ ɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ thuk diaal ti go̱o̱r. Wä bikɛ ben kä ka̱n ɛ ca lar. Mɛn ca lar kä 7 ca na jiök jɛn jääk ɛ nhiam wä nɛnɛ wa cɛ lat kɛ jɔw mi cɛ kap nhial. Jɔw mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Lat ɛ jɛ luɔth ɛ Kuoth kä pua̱nyɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th luɔkdɛ lo̱c cɛ cop kä palɛ ni jɛ. Ram a ci nhial kɛnɛ piny cak kä bar kɛnɛ lät piny. Nɛmɛ jɛn lät jiäk ɛ nhiam ɛ kɔn kä jɛn thok in ca rali kä kɛ kui̱ nɛn Kuoth ɣöö bi kɛnɛ dhil. Nɛ Kuɔth bikɛ ka̱c raar Kuoth bikɛ lan in thok mɛ kä bi kɛn lan nɛy diaal ɛ thil dääk ɛ thil gɛm ɛ thil thuk duël. Nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ba na lat ɣöö Kuoth in dee pal ɛ jɛ ram in cak nhial kɛn piny. Kä ɛ jɛ ram in dee luɔth. Ɛ jɛ ram in cak nhial kɛn piny kɛ ɛ jɛ ram in dee luɔth. Mi ci kɔn ruac kɛ kui̱ cäkä nhial kɛn piny ŋuɔ̱t ɛ ruac kɔn kui̱ ŋun ni cuk. Mi pal kɛ Kuoth kɛ ɣöö cɛ nhial cɛ kɛn piny cɛ kɛ cak ŋuɔ̱t ruac kɔn kui̱ cäŋ lɔ̱ŋ Kuoth. Kɛ ɣöö thilɛ mi dɔ̱ŋ mi nyuuth ɣöö Kuoth i̱ jɛ la cääk ɔ mi cia cäŋ lɔ̱ŋkä. Jiääk ɛ nhiam. Nöp ɛ nhiam ɛn bɛ lat ɛ ɣöö Kuoth pal kɛ cäŋ lɔ̱ŋädɛ. A pal kɛ kɛ ɣöö jɛ ram ci ti diaal ɛ do̱ cɛ kɛ cak. Nɛmɛ tëëkɛ dääk kɛ pal muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱nyni, pal kuɔ̱ɔ̱ni kɛnɛ thɔɔl kɛ guëëk. Kɛ ti kɔ̱kiɛn ti ti piny baaŋ ɛn gua̱a̱th mɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ gua̱a̱th. A pal mi tekɛ luth, a pal mi tekɛ nhök, a pal mi tekɛ buɔ̱m, a pal mi pal kɛ ni cɛɛk mi caŋ nhial. Ɛn ca pek di ŋäc kɛnɛ piny ɛn ca pek di ŋäc. I̱ pal kɛ piny kɛn nyuɔ̱ɔ̱n wa dol Kuoth a dhil lat ɛ nyɔk kɛn in jɔl. Ɣöö ba wä dhil ciöl ɣöö bɛ dhil pal inɔ. Ba wä rialikä. Kɛ ɣöö bikɛ ŋut kɛ bi kɛn kɛ dhil luɔth kɛ ɣöö Kuoth bɛ na dhil luk kɛ lɛ ŋu. Bikɛ pal i̱ cɛɛk kɛ cieŋ nɔŋɔni. Bä kɔn kä thok rɛwdɛ. Ca kɔn jiök kä thok rɛwdɛ kä bɛth in wäl ŋuɔ kä ciö bɛth in bädäkdiɛn ɣöö nɛnɛ. I̱ kä cu jääk nhial dɔ̱diɛn in rɛwdɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r wëë cɛ tɛɛth, cɛ tɛɛth ɛn Babilɔn in di̱i̱t. Jɛn cɛ nɛy diaal jakä math kɛ kɔaŋdɛ, jɛn kɔaŋ gaak lɛɛrɛdɛ. Mi ci kɔn wä Babilɔn. Kä ruac in ca lat ɛ jääk rɛwdɛ. Babilɔn in di̱i̱t in ci nɛy diaal cɛ kɛ ma̱a̱k kɛ kɔaŋ. Kɔaŋ waŋä lɔaac lɛɛrɛdɛ. Min ca lat kɔn thukɔ thukɔ wamɛ Babilɔn. Wä jɛ cɔal i̱ Babilɔn mëëdan. Nɛy tëë cieŋ thi̱n. Kɛ nɛy ti ca pal Kuoth Nhial, pal kɛ ni Kuoth guɛyni. Jɛn wec ca Daniel ca pɛc thi̱n, jɛn i̱ Jeremiah wä thi̱n, jɛn i̱ ci nɛy diaal tin gööl bä ci wä thi̱n. Ca kɛ pɛc kɛ buɔ̱m ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ ri̱i̱r bä. Tëë ŋi̱i̱cnikɛ, kä tëë kɛ pal Kuoth ni guɛyni. Kɛ jɛn gua̱a̱r ti kɔn thi̱n ɛn tɛmɛ, cä ŋot thi̱n in Babilɔn ɔ. Lat kɛn ɛmɛ ɛ la cɛɛt kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱r diaal tin ca ŋa̱th Kuoth kɛn ŋutkɛ, kä duɔ̱ɔ̱r ca kɛ lɔ. Tin ŋi̱eec kɛ na kɛ pal mi kac. Tin ŋi̱eec kɛ na kɛ pal mi cia thok. Ŋi̱i̱c ɛ käm kɛnɛ na ɛ kɔaŋ mi yɔ̱ɔ̱ŋ na. Jɛn bi ruac Kuɔth ɛ lar i̱ cɛ na ma̱a̱th kɛ kɔaŋ waŋä lɔaac lɛɛrɛdɛ. Kɔaŋ lɛɛr ɣä. Dee ku dee ku lun nɔm kɛ kɔn. Mi ci raan a liŋ, dee raan a liŋ di̱i̱t in tɛ. Mi ci mi liŋ ma̱a̱th kɛ na kɛ kɔaŋ lɛɛr ɣä. Lɛɛr ɛ pal kä ti kɔ̱kiɛn. Ci ma̱a̱th kɔ. Mi ŋi̱eec kɛ naath kɛ ŋi̱eec mi pal kɛ ni ŋɔaani ti gua̱c kɛ mɛn la Kuoth. Ŋi̱eec ɛmɔ kɔaŋ mi yɔ̱ɔ̱ŋ ni naath kɛ kɔaŋ lɛɛrä kɛ ci kɔaŋ ci ŋi̱i̱c in thuɔ̱k mi lat ni pal Kuoth in cɛɛk mi caŋ nhial kɛn. Ca kulɛ wee cɛ tɛɛr cɛ bil ŋot thi̱n. Cɛ pɛɛn ci gua̱a̱r ɛ thuɔ̱k. Cɛ bi ŋot kɛ mi wee wä nhiam. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci kac cɛ bi ŋot thi̱n. Ŋäc kɔn ɛ kac la guutdɛ. Thilɛ kac mi la wee wä nhiam. Ɛ gua̱a̱th tɔt kärɔa la kac ɛ te thi̱n ɔ. But kɛ gua̱a̱th la dee bä wä bath. Nɛmɛ ɛ jɛ ruac in ci Baibol a la̱r kɔn. Ɛ jɛn i̱ ŋi̱i̱c ka̱ny te thi̱n ti ci wi̱c na ri̱i̱r ti ci na bath i̱. Ɛn bä ŋot wä kɛn kɛ wä nhiam bikɛ cuɔ̱ŋ ci ɣöö i̱ ba kac i̱ ba gua̱n cɛn i̱ ka̱p cuɔ̱ŋ kä ɣöö i̱ cɛ na bi ŋi̱eec, but ɣöö ba kac ɛn cɛ na bath i̱ cɛ ba lɛ piny. Ba la nɛy diaal. But luk ca thi̱n. Luk ɛn ba luk cɛ ɛn ŋi̱i̱c kac kɛn ɛmɔ. Mɛn ci nɛy diaal mɛn cikɛ mɛt. Ca na mɛt kä ɣöö ba pal ni ley. Ca na mɛt kä ɣöö ba pal ni ley. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca lar cɛ pɛn ɛn Babilɔn kiɛ cɛ tɛɛth, cɛ tɛɛth ɛn Babilɔn. Ŋi̱i̱c kackä kɛnɛ palkun wecni lɛ do̱ ca lar cɛ tɛɛth, cɛ thöl, cɛ thil luaŋ. Kɛ ca kacdɛ ca lɛ piny. Jɛn ku Jɔ̱ɔ̱n, jɛn ku Nyuuth ciök 14 bɛth 9 lɛ wä nyɔk mɔ kap kɛ jɛ nhial. Ɛn ɣöö nɛnɛ kä bɛth 9 cɛ na wä lɛ wä nyɔk jiök ni nɛnɛ kä cu jiäk nhial ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn dɔ̱diɛn. Jiäk nhial dɔ̱diɛn ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn jɛ guɔ̱ɔ̱r ruacɛ kɛ jɔw mi di̱i̱t i̱ nɛy tin pal kɛ ley kɛn cätdɛ. Kä tekɛ kɛ biɛl nhiam ka̱a̱ndiɛn kiɛ tetdiɛn. Bikɛ maath kɛ kɔaŋ waŋä luaac Kuɔth mi ca wuɔc a ka̱n liɔm rɛy li̱r ŋi̱eecädɛ. Kä pua̱nykiɛn jakä pec kɛ mac kɛnɛ wäl in keny muɔ̱nydiɛn nhiam ja̱a̱ŋ nhial in tɛl kɛ rɔ kɛn nhiam gua̱thdiɛn. Kä bi tuɔl mac in waŋ kɛ wä nhial amäni cäŋ kɛl kä bɛ thil lɔ̱ŋ kɛ cäŋ kiɛ wäär. Kä nɛy tin pal kɛ ley kɛnɛ cätdɛ amäni ram mɔ bi biɛl ci rɔ dee jɔk. Kɔn nɛn ɛn tɛm cɛ bi lɛr piny, cɛ pɛn piny ɛn thok in jɔk. Kɛ kui̱ luäkɛ kä ɣöö nɛy diaal tin ba ruac ɛmɛ lo̱k, ruac thuŋ, thok ba thok nhiam lo̱k, kä ba thok rɛwdɛ lo̱k. Mɛn bi kɛn ɛ jek, kɛ thok jɔk ɛmɛ, ɣöö bikɛ jek ni duec. Bikɛ jek ni duec. Kɛn nɛɛ Kuɔth diaal tin te rɛy ni̱ni guurä tin jɔk. Kä dee bikɛ ruac ɛmɛ kɛn ɛ dhil lat. Bi kɛn thuk da̱ŋ diɔ̱k ti bi kɛn kɛ dhil lat ɣɔw. Bi kɛn kɛ lat ɣɔw ni kɛɛliw thilɛ mi gɔ̱a̱l kɛ. Kä ba kɛ lat ni kɛ ta̱a̱diɛn. Mɛ nhiam ɛ ɣöö Kuoth ciɛ kɛ thok mi gɔaa mi cɛ lar. Thok mi do̱raar mi ci rɔɔdɛ bi gɛr. Kɛn ni kɛ tuk cɛ kɛ ɣɔaa a wä ni kɛ guut. Kɛ banɛ kɛn ca ka̱n tëëkɛ rialikä kɛ kui̱dan. Thok ɛmɛ thilɛ gua̱a̱th mi bɛ guur thi̱n. Bɛ wä ɛmɛni jɔac Yecu rɛy puɔ̱ɔ̱rä. Go̱o̱rɛ jɛ ba liŋ. Kuɛ la ɣöö ram mi dee pal mi ci kɔn thok mi ci kɔn nhɔk ban dhil pal i̱ cɛɛkdan ram mi cak nhial kɛnɛ piny. Kä Luk ca ku thuŋ thok te kɔn rɛy Luk kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn te i̱ jiäk nhiam ala kɔn dee wä dee ŋi̱i̱c kac kɛn ɛmɛ, ŋi̱i̱c kac kɛn mɛ guac ɛn kɛ Baibol. Mɛn ŋi̱eec kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö dee mɛn rɔ̱diɛn pal mi cia Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny kɛnɛ cäŋ kɛnɛ yuɔp ŋuɔ̱tnikɛ. Ca lɛ piny. Cɛ jɔɔc jiäk cɛ thöl. Cɛ lɛ ŋot kɛ mi tëëk kɛ luaŋ. Jiɔ̱ɔ̱diɛn ɣöö mi canɛ ɣöö nhiam kɛ jɛn ŋi̱i̱c kɛ jɛn ɛmɔ. Bi naath dhil wä kɛ ɣöö ba dhil pal i̱ biɛlɛ. Ba dhil pal i̱ ley. Ala mi lɛ raan. Cɛt mɛn yi lät gua̱n jiäkni. A ci ma Kuoth. Nɛy tɔ̱ bikɛ a ji̱ tɛɛr Kuɔth, nɛy tin ba lo̱k i̱ yuɔk kɛ cäŋ lɔ̱ŋä Kuɔth kä la ka̱n ni ŋi̱i̱c Baibol kädɛ. Ka ji̱ tɛɛr Kuɔth kä kɛn bä bikɛ biɛlɛ kɛnɛ dhil ka̱n. Ca nɛy Kuɔth ca kulɛ luäk kɛn ɛmɛ, ca kulɛ com kɛ riɛt ɛmɛ kä jɛn cio̱k 14 kula bɛth 12diɛn. Ca wee nɛy Kuɔth kɛn ti̱ni. Bɛth 12 ca lar nɛnɛ mɛmɛ ciöt kɛ kui̱ rut nɛɛni tin ci Kuoth kɛ lɛy. Nɛy tin ka̱p ŋut Kuɔth kɛnɛ ŋa̱th Yecu. Ɛŋu tɛmɛ lɛy nɛ Kuɔth ɣɔn gua̱a̱mɛ mɛn nyoth nɛ Kuɔth ɛ lɛ ŋu kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Kuoth bɛ dhil tekɛ naath kɛ ni̱n guutdä. Nɛy tɔ̱ bakɛ cɔl i̱ nɛɛkɛ kɛ kɛn ni̱n jɔakɛ ti̱ni cäŋ ci nɛɛ Kuɔth cuuc rɛy runi ti ŋuan kiɛ cäŋ ci ciaŋ jiääk rɔ di̱t mɛ lat kɛ mɛ gua̱a̱mɛ ɣöö bi Kuoth tekɛ naath kɛ ni̱n jɔak. Ɛ ɣöö ciaŋ a bi jɔɔc kɛ kɛ ni̱n guutdä ti̱ni. Cɛ bi ce̱tkɛ ciaŋ te kɔn kɛ ni̱n tëë ci duɔth jɔk. Bɛ ciaŋ rɔɔdɛ rɛp ɛlɔ̱ŋ bɛ lɛt ciɛ dee ɣɔw kɛɛliw. Cɛr mi dee thur. Jɛn ɛ kua lar nɛnɛ mi ka̱n ni̱n ka̱n mi jakä. Gua̱n jiäkni bɛ tin dee a la̱t bɛ kɛ la̱t. Tin dee a mɛt ni ŋuan rɔɔdɛ bɛ kɛ dhil la̱t. But ŋotɛ bi Kuoth dhil tekɛ nɛɛkɛ kɛ ni̱n guutdä ti̱ni ti bi cuɔ̱ŋ kui̱dɛ. Nɛy tɔ̱ bikɛ riɛk lo̱kdiɛn kɛ pal gua̱n jiäkni do̱do̱ bi kɛnɛ jek bikɛ rom kɛ lo̱k mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ ciaŋ yakä mi bɛc bɛc rɛy lɛŋɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Rɛy mucni diaal tin ci Kritho kä ŋun la ciaŋ cuŋni Yecu a wa kɛn bikɛ cieŋ a lɛy ri ci thia̱a̱ŋ kɛ puɔth baaŋ Kuɔth rɛy luthä tɛɛkä bikɛ tëk kɛ luth. Kɛn bikɛ pal ni cɛɛk kä bikɛ cuɔ̱ŋ a guac kɛ palɛ. Bi kɛn yuɔp ŋuni Kuɔth ti lat a jɔc. Jɛn ko̱r jɔak mɛ kɛ kui̱ luthä Kritho bɛ dhil jɔɔc ɣöö banɛ dhil cuɔ̱ŋ. Nɛy ti bi luɔth Kritho kiɛ mi raan luth Kritho luk lo̱k bi raan luɔth ni buɔ̱m ala buɔ̱m lɛ. Gɛm mɛn bi tuɔɔk kɛ ni̱n jɔak a tini mɛn te dɛɛr thin in tɛɛr kɛ a ɣöö ŋa ba pal. Kä lɔc gɛm kɛ min di̱i̱t ɛn te kam gɔɔyä kɛnɛ jiääk cäŋ nɔŋ Kuɔth. Kɛn nɛy diaal ba rɔ̱diɛn thöp tɔ̱ni kä guurdiɛn kɛ kɛn wa kɛn bikɛ dhil tekɛ ŋa̱th kärɔa. Ci bi te ni kɛn kɛ ŋa̱th kɛ Yecu, ci bi te ni kɛn kɛ ŋa̱th kɛ Yecu kärɔadɛ kɛn bä bikɛ tekɛ ŋa̱th la duŋ Yecu. Ci bi te ni kɛn kɛ ŋa̱th rɛy Yecu kärɔadɛ kɛn nɛɛ Kuɔth tin ca gɔ̱r kä Nyuuth ciök 14 bɛth mi 12diɛn. Tin ca cɔl i̱ kɛn bikɛ ŋut Kuɔth bi kɛn kɛ yop kä bikɛ ni̱n kɛ Yecu kɛn la. Ni̱n jɔak ti ni̱n riɛk kä tɔ̱tɔ̱ ni̱n bɛc bɛ̈ɛ̈c tɔ̱. Bi nɛɛ Kuɔth ci bi te ni kɛn kɛ ŋa̱th kɛ Yecu kärɔa kɛn bä bikɛ tekɛ ŋa̱th in la duŋ Yecu. Ŋa̱th in duŋ Yecu ɛ ŋa̱th mi. Ŋa̱th Yecu ɛmɔ ɛ ŋa̱th mi luäŋ mi ci cuit mi ci rɔ thöp. A cäŋ ben ni kɛn jaak gua̱n jiäkni diaal mɛ tin di bar maac. Cäŋ a kɛn bä tɔ kɛ bɛc bɛɛc kɛn rik diaal ni kɔ̱kiɛn. Kä thil mi bi yɔk ŋa̱th. Ɛ ŋa̱th mi ci rɔ lath kä ɣöö nhɔk min ci Kuoth lar ɛ cäŋ mi cɛ nɛn. Kä ŋɛ̈th ɛ jɛ ɛ cäŋ cɛ luɔt ɛ dee luäŋ kɛ lat. Tëë ŋa̱th mi bi ben ɛ cäŋ cɛ cuk lɔcdɛ. Bumɛ ŋa̱th min a duŋ Yecu Kritho. Ɛ ŋa̱th mi nɛn mi cɛ guic. Ɛ ŋa̱th mi ŋɛɛth mi cɛ luɔt ɛ ŋäc. Kä ɛ ŋa̱th mi tekɛ ŋa̱th, ɛ ŋa̱th mi ŋɛɛth mi bi ben mi cɛ cuk lɔcdɛ kiɛ mi cɛ dee luäŋ kɛ lat. Thilɛ luɔ̱n ŋuanä ti go̱o̱rɛ. Kä thilɛ nen duɔ̱ɔ̱rkä mi go̱o̱rɛ. Kä thilɛ ŋäc kä mi ci Kuoth ɛ lar mi bɛ kɔn kiɛk. Mi ci Kuoth ɛ lar ɛ jɛn bɛ cu käp la ɣöö jɛn. Ɛ jɛn ŋa̱th Yecu nɔmɔ. Ɛn ŋa̱th Yecu mɔ puɔ̱nydɛ kam jɛ kɔn ɛ la muc mi banɛ käp kɛ ŋa̱th. Bɛ kɔn kap rɛy riɛkni diaal tin te nhiamdan. Mi wä riɛkni tin cɔk ku ben. Tin ba kɔn ben cäŋ jiäk rɛy kuakni kɛnɛ yuɔp ŋɔaani mɛn rɛy yio̱o̱ni tin yuɔp kɔn kɛ. Mɛn ŋɔaani diaal lät kɔn ti banɛ ŋɔath ji̱ rɔm kɔn rɔ kɛ rɛy yakä min bi ben rɛy thil jiɛɛni rɛy li̱thni pa̱nykiɛn. Ɛn ŋa̱th Yecu mɔ bɛ kɔn dhil cäŋ diaal tin bi tuɔɔk rɛy ɣɔaa mɛn thaani ɣɔaa tin jɔk tin luny ki Yecu jɔk. Ɛ jɛn ta̱a̱ bi tekɛ ni ɛ Kuoth. Lanɛ thuk Kuɔth, thuk ja̱a̱ŋ da̱ŋ jɔk. Ɛn ca kam kɔn ɔ bala. Kä cuɔ̱ŋnɛ rɛy ciɛŋ mi ji̱ thia̱a̱ŋ kɛ puɔ̱th ba̱a̱ŋ Kuɔth kɛnɛ ciɛŋ cuŋ ni Yecu. Kä ka̱pnɛ ŋa̱th min a duŋ Yecu. Min nhɔk duɔ̱ɔ̱r a cieŋ kɛn nɛn. Min ŋɛɛthɛ a cieŋ cɛ cup lɔɔcdɛ. Min liipɛ a cieŋ kɛn. A lɛ wä kuäär Kuoth. Ta̱a̱ jɛ kɔn ciöl in gua̱a̱m kɛ jɛ. Cieŋ da̱ŋ rɛw tini bikɛ jɔɔc kɛ kɛn in jɔɔc tini tin bi nɛ Kuɔth lɛy. Kɛl thi̱n yuɔp kɛ bikɛ ŋut Kuɔth bi kɛn kɛ yuɔp kä bikɛ dhil tekɛ ŋa̱th mi la duŋ Yecu. Kä ɣöö bi kɔn ŋut Kuɔth yuɔp kɛ kɛn in bɛc bɛɛc ɛ tɔ̱. Go̱o̱r kɔn ŋa̱th mi la duŋ Yecu. Ŋa̱th mi ca yɔ̱k, ŋa̱th mi luäŋ, ŋa̱th mi cor thop, ŋa̱th mi ca tiɛŋ duŋ. Bi kuäär kɛɛl kɛ kɔn. Pan. Lia wee ji̱ kuäär nhial kɛn piny gɔɔydu. Ci lɛ jɛ pɛl. Tin ga̱a̱c kɛ na ri lɛ di ni kɛ luäŋ cop. Tin gɔɔydu lɛ di gɔɔ ni kɛ luäŋ wa din kɛ kap. A liɛm mi di̱i̱t a wä kɛ ji̱ kuäär nhial kɛn piny wi̱i̱ kɔam kuäär. Kɛ ini kam ŋi̱i̱cɛ mɛ kɛ ini kam thok mɛ. Thuk ja̱a̱ŋ ni ku da̱ŋ diɔ̱k. Tin ci kam nɛɛk ku wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba lat. Luäŋ nɛy gua̱di̱n ku bakɔ wä nhiam kɛ kɛ. Käm ni nɛy ŋa̱th in la duŋ Yecu, ŋa̱th in ca yɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r mi nyun nyun. Ŋa̱th in cɛ cieŋ ji̱ ben i̱ ja̱a̱k gua̱n jiäkni diaal piny. Rɛy riŋ in tin nyuuth kɛn kɛ. Ŋäcnɛ mi ci nɛy kam ŋa̱th in la duŋ Yecu la ŋuni la muc. Thil mi bi yɔk, thil mi bi tiɛŋ, thil mi bi cun gua̱a̱r. Mɛn i̱ thaak in jɔk, bi luny kɛ gat jɔk. Lɔ ɛ tɛth gua̱di̱n kɛ nɛy kam thok ɛmɛ. Luäk nɛy kɔ wakɛ jɛ daak kɛ mɛn kɔ tin nyiman kɔ kɛnɛ däman kɔ. Rɛy ɣɔaa kɛɛliw gaŋ nɛy kɔ ci nɛy bi jal kɛ dup. Ti li̱ny nɛy kɛ kɔn. Bo̱n nɛy ji̱n ce̱t min go̱o̱ri lɔ ɛ tɛth lɔŋ kɛ thaak ji̱ kam nɛy tekɛ ti kɛɛl kɛ nɛy ku diaal ŋa̱th ci di cu kuɛn. Amen.